Zo, beste mensen, goedendag. Ik kom je aan even kort. Isabi, me analyseren bepaalde sani en zo. En dat ik me analyseer de sani, te me luku bepaalde sani. Dan me aks me schrijf je afzijde de san dat die deso. Begrijp je? Omdat no de, dan isabi mina wa man, if you fout me otaki, if you do een boom me otaki. Als je fout bent, zeg ik dat. Als je niet fout bent, dan zeg ik dat ook. Maar no de, beste lieve mensen, dat eigenlijk in een kondref unudisi, die eigenlijk een van de mooiste land is ter wereld, dat eigenlijk op bepaalde sanisa in een kondref wie, dat bijna libisma emeka kondref unu ongezellig. Libisma emeka kondref ongezellig. A criminaliteit, ay alles maar welkom. A criminaliteit ewani overheers. A criminaliteit ewani overheers. Nog je wantori, u arkibun ator sam nog joja, mino talanga online. Die me beden naar Nederland, die sabina dat pe mi grona, dat pe mi gona scoren, me studie psychologie, dat pe dus me analyseer, me diagnosticeer, me kwalificeert, me bedoel klassificeert. Dan, mi ben ook nog aan toe bakra samen, hè. Maar den bakra, koutaki, iedereen groetjes. Mi ben ook nog aan toe bakra samen naar bakra kondre naar Nederland. Dat den bakra, hoe gaat het iedereen? Vaak gaan alles maar. Mi ben ook nog aan toe bakra samen naar Nederland. Dat den bakra disi, koutaki, minanga feifi, blakaman, gosdong, dat kan de wenya wansani, dat den bakra, dat de ogoda den taki. Zijde den bakra, zijde den blakaman die gosdong dat penanga de fo. Waarom zitten ze daar met zijn fietjes? Waarom zitten ze daar in een hoekje met zijn fietjes? Nadat hij den bakra otaki. Dus als je in een hoekje gaat zitten met een paar bakra, us doen nou want bakra, we give tori. Wist nou een voetbal, nou het maakt niet uit van de karning, etc. Dat is een onnodige vraag. Afvraag dat nog de van nou doen. Wist nou een voetbalclub hoe de, we play bal, kan de, one pauze de, je kan de ook eens doen een fobla kama in wa uku, kan de we drinken een sani of zo. Dat den bakra, altijd dat den o, si. De otakyo sani de honorium. Maar anafu de taki na slecht sani de takere. Maar atori no, dan hier in Suriname, asani sa ipsa vaak anobung. En ik ben bang dat het zo zal blijven, dat er otang inui kondre ja. Mi ben in Miranda. Mi gona VAP nanga mi heer ati mi gona VAP. Mi verdedig VAP nanga mi heer ati. Ik hou van hun staan, ik hou van hun Staanse dames. Mi gona VAP nanga mi heer ati mi gona VAP. Dat hele kude sanisang arrogeren voor Chan en Sametakida is geen leugens. Teilu kude sani sang arrogeren voor Chan dunanga blaka buba, dan nooit wan blaka buba taki, nooit wan blaka buba taki, hun staan no lobby blaka buba. Nooit. APG, Salei, die omeng. Ik moet blokkeren hier. Ik ga je blokkeren. Oh, dit is, doe normaal. Even kijken. Wie is dit?
Amoini do teke rustig, doe normaal. Anders nu blokkeren. Dus staan niet voor no de ja, doe normaal AUB. Teke een cool, ja? Doe normaal AUB. Even hoor. Even kijken. Oké. Zo, die zijn geblokkeerd. Die zijn geblokkeerd. Wegwezen. Nou, wat serieus story weet ik ja. De beste mensen dat ator samen juja. Fabian Castillo Fawaka. Iedereen, alles gaat goed, alles aan ego. Buko takatori even snel. Want mina omangi lange AUB, laten we even praten. Kogiwantori even snel. Alles gaat goed. Mebar alles maar odi. Hoe gaat het met jullie? Alles gaat lekker. Alles aan die boom, alles aan die boom. Kotaki atori even snel een kwartiertje. Even mim tantakangas madame na omantakatori. Alles gaat goed, alles aan ego boom. Alles aan ego boom, alles lekker. Alles lekker, alles aan je goboen. Beste mensen, kook je tori even, een kwartiertje. Even mim tanta kanga alles aan madame omangatori toch. U arki even tor samuamgi even. Da utagi mi fawe denki over ator dati. Mi taki net, mi bedena Nederland. Ome langa da dape sabi. Ube bal, pikimoite, voetballen. Maar dan nooit sabi mi be woka bepaalde pres etc. En den bakra, kotaki, efu de fo blakaman, da efu gos do inwa uku, da we drie sani, da den bakra otaki, kijk, waarom zitten ze daar? Kijk, waarom zitten ze daar? Den bakra otaki. Dat wantaki, den bakra no loba sandati. Maar nu hier in Suriname, da 5 jaren Santoki, rest in peace, maar je doet den sani, dus den sani is tantaki. 5 jaren Santoki, dat VAP, u denk je sa demandu nanga mevrouw Asawini. U denk je sa demandu nanga mevrouw Asawini. Goteke mevrouw Asawini, goteke mevrouw Asawini mindrineti, chagwe na Cayenne. Legi beni miranda dat mi do omesa ni teke mi soroto, mi teke kanghai mi wini aher tori. 2. Sorry dat mi karionere. Do omesa nyanga sibrano. Teke sibrano, soroto, pina sibrano. Do omesa nyanga sibrano. 3. Blakabuba. Do omesa nyanga powisi. Legi powisi. Do omesa nyanga powisi. Sutu powisi inembere. 4. Gwena mari paston. Go sututu ingi kiri dape. Sututu ingi kiri dape. O men smakba. 6 cijfers ma bijna kaba. Sa de mandisi. Dusani na nga ding. Soso traso tusma. Soso traso rasen. Baka dati. De man draai. De man legi bordo. Du ome sanyaga bordo. Dat bordo kiri omesma. Bordo do disi. De Malaysi strafugi bordo 12 jaar. Teri omesma. Arageren fu Santoki. Sa den pina. De Malay beni miranda stroto beni miranda 1. De Malay gi Sibrano stroto Sibrano 2. De Malay gi bordo. Lazy strafugi bordo 12 jaar 3. De Malay gi mevrouw Asawini. Teke mevrouw Asawini. Soto mevrouw Asawini sendegwe. Foblakas maka deja. Tijdens Santoki. De man guaf maripaston. Sututu ingi kiri dape.
Hij kon 5, hij kon 6k. De man meke omelegi hoefdraad. Hij kon 7. De man doe ome sanyanga bouta. Dus anobusa de man die si dunanga trasma. Ma ala maku juist. De man legi maku. Teke maku. Soto maku. Juist. Legi maku. Doe ome sanyanga maku. Dodo of na dadano. Dodo of dada mino sap soto of ding. Legi dada. Teke dada. Soroto dada. Ome sma. Bijna 10 sma. Arki even. Dus. Tijdens de regering, tijdens Santoki, hier is de man die doen aan baka buba. Tok no asma no taki next. De man legi po wisi. Sutu po wisi in een bere. Eén, u hebt miteri, u hebt miteri, heeft me vergeten. De man legi po wisi, sutu po wisi in een bere. Eén. De man legi Bordeaux. Lezi strafugi Bordeaux. 12 jaar. 2. Legi Benny Miranda. Regeren zijn toch iets soto ben Miranda angale 3. De man legi maku. Soto maku angale 4. De man legi asawini. Soto asawini teke asawini sende gwa Nederland 5. Powisi legi powisi sutu powisi anyembere 6. Meke ome legi hoefdraad. Doe ome senanga hoefdraad 7. Omeng dada nanga dodo. Doe omes nanga dada anga dodo. Bijna 7. So blaka buba. Ai. Florian Daniel. Florian en Daniel. U hebt mekaar de ning. Florian en Daniel. De man legi Florian en Daniel. Teke Florian en Daniel. Soto. Ome langa. So blaka buba. Da ala den blaka buba disi. Da ibe abi pets. Sade pets se du omen sani. E taki omen sani. E du omen sani. Nooit one day a soroto. Nooit one day pets soroto. Pets ano an blaka buba. Nooit one day pets soroto. Terwijl ala taman soto. Dada en dodo soto. Dada en dodo. A team fu Santoki. De man soto dada en dodo. De man soto Miranda. De man soto Fade Karing. De man soto dada en dodo. De man soto Miranda. De man soto Florian Daniel. De man soto Asawini. De man leesi strafugi Bordeaux 12 jaar. De man legi Fade Karing. Fade Kayamaya. Hoefdraad. Lees je met strafugi hoefdraad. De man legi Sibrano. Kisi Sibrano soto omelesi. Maku. De man legi Maku. Soto Maku du ome sanyanga Maku. Dada en dodo. So baka buba. No one black man no taki next. No one black buba no taki next. Mi ben de inwa Hindustaanse partij. Mi lobby Hindustanen. Ik hou van Hindustaanse vrouw ook. Pets meke omelei. Gi blaka buba. Meke omelei. Gi ome smainya kondre disi. Nooit one day pets roto. Omdat pets na dalama ama na wan informant. Baka dat chalongo na abob go dala Bordeaux. Da beste mensen. Da u denk ya tor disi luku. Florian Daniel. Na wan blaka buba. De man fu Santoki. Soto Florian Daniel. Soto Powisi. Soto Maku. Soto Sibrano. Soto Asawini. Leesi strafugi Bordeaux 12 jaar. Sututu ingi kiri na maripaston. Samamo dada en dodo. Soto dada en dodo. Go teke dada en dodo. Ome sani de man disi du nanga blaka buba.
Den Black Abuba no taki next. Mi Srevi Ai juist bijna, ai precies. Ai, wo bigi baka. U arki mi even, if mi vergit wanneer u membre mi even AUB. U membre mi even. Sawe taki jana waarheid ano lewe lei. De malegi saya. Teke saya soroto. Big up saya. De malegi saya. Teke saya soroto. De malegi Benny Miranda. Teke Benny Miranda soroto. De malegi maku. Teke maku soroto. De malegi powisi. Teke powisi soroto. De malegi sibrano. Teke sibrano soroto. De malegi asawini. Teke asawini soroto. De malegi Bordeaux. Lees 12 jaar straf die Bordeaux. De malegi maku. Lees straf die maku. De malegi powisi. Lees straf die powisi. Wie nog meer? Samamo. Samamo de samalai ete. Wie nog meer? Mino samala desma uit het hoofd. Da ala desma disi. Ala desma disi. Ala desma disi sa de man leegija. Ai, gentle and hellings. De man be de bezig aan gentle and hellings. Pu gentle and hellings na woko. Pu gentle and hellings na woko. De man be de bezig na prade. Pu prade na woko. Korop chef prade. Pura man na woko. De man be de bezig na samamo. Wie nog meer? Nanga atompai. De man be de bezig aan atompai toe. Voor atompai op. O mens ma mi karka no. Bijna tinsma. So baka buba. So baka buba. Nooit was ma takwan sani. Nooit wan baka buba taki. Dis dati. Is dati. Nooit one day. Nooit. Mi gonna pay. Look at of me that abana skoutu. Anef of me that abana skoutu apasi. Amabe kistrobi nangami. Dat Benny Miranda. Say do na pay. Say go dape. Say go do dape. Imude na wan trase. Mitaiga mantak no spami. Deja mi lobby de manjamina jami de. Aksi apasi. Mi de na pay. Mi verdedig pay constant alas masabi. Mine de neer. Mi verdedig VAP constant. Dan nou Santoki e kor bijna a heer kondre amai kori aman dede rest in peace maar die bouta be dede ube tak amasani tu constant ube tak amasani no asman obe urak no Santoki dede rest in peace dat de wansma e tak atori dat de VAP's e contactie dis in no lobby hun die stani. Zijn jullie gek man? Zijn jullie gek? Die bouta be dede alasma be takasani over bouta. Die ala den trama be dede alasma be takasani over de man. No Santoki dede dat de wasma egatori dat want to hun staan want to VAP'ers dat de mij contactie je houdt niet van hun staan of je kom op, waarom zijn jullie zo? Waarom zijn jullie zo? Die bouta be dede alasma be taki vrij. Alasma be teke kik. Alasma be lafu. O mesma. De NDP mano be spang. Dan no Santoki dede. Da efi taki ye Santoki mu pai mi. Efi mu taki. Isabi anomi wa Santoki kori. VAP kori o mesma ina kondre disi. En di mi be taki gi chan. Die mi be takigi chan ano chan wa mi be takigi na VAP dus if chan dede VAP mu pai mi a orga mu pai mi da beste mensen tijdens a regering fu chan den blaka man die de man die si dusani nanga ding maku de malegi maku soroto maku 1 de malegi Miranda soroto Miranda 2
De ma meke omelegi Sibirano, Sroto Sibirano 3. De ma legi dada endodo, Soto dada endodo. De ma legi Gentle en Hellings, Poe Gentle en Hellings na Uroko. Dat zijn 2 personen. Hij kon Sigisisma. Nee, 6 7sma. De malegi, de magwamar pastor kitu Ingrid Dape. Dus a pasa tim blaka man di de man disi pina. Apsa tim blaka man di de man disi pina. Nooit wan blaka man takwansani. Nooit wan blaka man kos de man of takwansani. Parade, korpschef parade. Ama be de wan voor de moro beste korpschef. VAP santoki de man senja mangwe pura man Uroko. Helling, Gentle en Helling, de man pu de man Uroko sende mangwe. Blaka buba lek mislefi. Da alla den blaka man die de man disi dusan nanga de man tijdens regering periode voor santoki. Nooit wan blaka man kos de man, nooit wan blaka man takwansani. Da no santoki de da if wan blaka man mek wan grap of wan blaka man etakwansani. Da VAP ekontaki ino lobby ding of ino lobby Hundistani. Houden jullie op, man. Houden jullie op. Houden jullie op. Houden jullie op. Ja, bouta toe. Lukusa de man doen nga bouta. Pina bouta. Du omesa nga bouta. De man beja Leo Brunswijk tapu toe. Bijna de besoto Leo Brunswijk toe. De man beja bravo baka wan pisten toe. Maar dat die anogodoro. Dus de man die zie, a PG die zie, na soso baka buba a soto constant. A pasa 20 blaka buba. Da pets bede dape. Da pets e du ome sane legi sama. E meke video e legi sama. Nooit pets troto one day. Baka dati pets longo na abop. Da no de santoki de da if want to sma e skrif want to sani. E meke want to grap. Skrif want to sanda. Wa VAP rekong. Wa Hindustan van VAP da itaki ja. Je houdt niet van Hindustan. Of hij contact ja, je die. Houden jullie op, man. Houden jullie op met dat gedrag. Hoe stoppen aan gedrag dat jij niet kon redisi. Mi begui grand tangi men VAP'ers. Ano ala sanina racisme. Ano ala sanina discriminatie. Mi familia mi neer. Iedereen weet, alles maar sabi dat na VAP mi bede. En mi be takigi VAP 100%. Mi be verdedig VAP 100%. Na VAP neer mi. Want santoki amano sit next gimme. Dus na VAP neer mi. Na santoki neer mi. Na Deo Charman anomi neer de man. Na de man mi. Omdat mi bede dape na de man. Mi bede dape 100%. Mi be takigi de man 100%. Alla sama be sabi. En de man no sit next gimme. Dus na santoki mi. Na Deo Charman neer mi. Per tap neer mi. Idris neer mi. Oelers mi. Na de man dati neer mi. Anomi dis de man. Want mi be na de man 100%. Mi be takigi de man 100%. Nanga mi heer ati. Nee, de man koor mi, de man no zitten next. Dus ik ben gediend door hun, niet andersom. Dus houden jullie op. En houden jullie op met dat superieur gedrag. A professor gedrag. Nanga superieur gedrag. 5 jaren lang VAP heeft een puinhoop gemaakt van Suriname. Een puinhoop. Nou, we begin nanga. Loko, APG besende oproep gi santo gitu. Nanga Riyad. En den trama be okisi ook toe. Ragu base nanga den trama dat nanga Akai Bersing. Ala de man dat bo okisi. APG besende oproep gi santo gi ook toe. In een zaak van 7,5 miljoen. 250 miljoen STD bijna. APG besende oproep gi santo gi toe. Uno be sabino. Wisten jullie het niet? Santoki be kiswa oproep toe, abem go verklaar toe. Dus na sandati kan de na sandati woroko tapamang nak ama hei broedu. Misschien is het dat. Want APG besen karama toe. Want dat 7,5 miljoen sank motor de centrale bank. Riyad be dena away. Riyad no mango teka money dat na centrale bank.
Hij kan dat niet zelf doen. Dus na Stanley Ragubasing, nanga a directeur voor centrale bank, nanga a onderdirecteur, na de man dat hij maakt money over. Want dan later dat Stanley Ragubasing daar maar kon verklaren dat hij heeft mondeling afspraak had hij gemaakt. En op grond daarvan, Ama maakt 7,5 miljoen Amerikaan dollars over 250 miljoen SCD. Bijna. Dat is een man die zei, ik was met dat ja, Miranda, we hadden het contract van jou nog niet in orde. Daarom hebben we niks geregeld. Dan, wie dan? Jullie hadden 7,5 miljoen Amerikaanse dollars. Jullie hadden 7,5 miljoen Amerikaanse dollars. Bijna 250 miljoen SCD. Hadden jullie overgemaakt naar een bouwbedrijf. Op grond van mondelinge afspraken. Hadden jullie bijna 250 miljoen SCD overgemaakt. Naar een bouwbedrijf. 7,5 miljoen US. En tegen mij zeiden jullie, ja, jullie hadden de stukken nog niet in orde gemaakt. Het overeenkomst was nog niet in orde. En daarom ga ik mijn geld niet krijgen. Wie dan? Suma is wie? Wie? Vraagteken. En wie waren de mensen van dat bouwbedrijf? Allemaal families van jullie, toch? Jullie families allemaal. En jullie hadden 7,5 miljoen. Riyad moet nu naar de rechter. Riyad moet naar de rechter. En Santoki moest ook naar de rechter. APG bezin ka Santoki toe. Jullie wisten het niet, hè? Maar APG bezin ka Santoki toe. Santoki moest ook naar de rechter. Bravo. Amano be abifugo naar rechter. Want bravo, amano roko mee na 7,5 miljoen tori dati. Die atori doro bravo na RVM. Dat de man taki, dat RVM taki, dat bravo tak no de man roko mee dat penanga sandati. Massieve voor RVM, Raad van de Minister Nobede. Ratios Nobede. Plus alle de ministers dat de man een negatief advies. Dus RVM no roko mee. Dat die RVM no roko mee na 7,5 miljoen case. Dat Santoki, dat de man borogwena regeringsraad. De man go naar een regeringsraad. En dat na Santoki na basi dape. Dat de man zit asan dape. Dat de man Stanley Ragubasi na den tramang. Dat de man maakt 7,5 miljoen. 250 miljoen SCD bijna. Dat de man maakt snel over Gogi, een bouwbedrijf. Dat bouwbedrijf heeft verklaard. Wij hebben dat geld niet ontvangen. Maar amoni komt naar centrale bank. Dat is sama fufuru amoni. Pe amoni dat idee. Dat is sama fufu ya pe disi. Ik kon tegen me dat. Ja, ben niet meer aan dat we gaan je niet betalen. We gaan je niet betalen, want de stukken waren niet in orde. We hadden het overeenkomst niet klaar. We hadden het contract nog niet klaar. Daarom gaan wij jou niet betalen. Suma neer wie dan? Wie? Jullie hebben mij gedaan. Niet andersom. En uno kon proberen voor draaien case om. Jullie hebben mij gedaan. Jullie hadden 7,5 miljoen US dollar overgemaakt naar een bouwbedrijf. Op grond van mondelinge afspraken. 250 miljoen SCD bijna. Op grond van mondelinge afspraken. En jullie moesten mij nog betalen. En dan zeiden jullie ja, het overeenkomst, het contract was nog niet in orde gemaakt. Santoki had nog niet getekend. Dus wij gaan jou niet betalen. Maar jullie maakten wel 7,5 miljoen US over. Voor een bouwbedrijf. Op grond van mondelinge afspraken. Zonder ratios. Zonder massieven. En ook nog een negatief advies. Zijn jullie gek of zo? Of denken jullie dat andere mensen gek zijn? Zijn jullie gek? Of denken jullie dat andere mensen gek zijn? Wie hier nou dan? Wie? EVAP'ers, u geef een break hier. U geef een break. U tapu na de san sawe doe na kondre disi. Te we doe de sani,
Dan mag niemand iets zeggen. Dan mag niemand praten. Terwijl doe de sani. Dan mag niemand iets zeggen. Maar terwijl trasma et doe sani. Dan willen jullie wel praten. Kom op man. Zo leven we, zo kunnen we toch niet samenleven. Zo kunnen we toch niet samenleven in Suriname. Te trasma et doe sani. Dan willen jullie wel bemoeien. Dan willen jullie alles zeggen. Dan we doen alles sani. Maar te wie et doe sani. Dat trasma no mag taki niks. Of te wasani psadanga wie. Dat trasma no mag taki niks. A directrice voor Stasi Convons. A directrice. Na ome miljoenen lasi dati. A ome miljoenen lasi dape. Fafa case dape. Te say te besesser nanga de haan. Na ome miljoenen lasi dape. Fafa case dati. Shodin LVV. Melkcentrale evado ook te onder Shodin. Na ome money lasi dape. Landbouw. FAI. Evado ook te onder Shodin. A directeur voor FAI. Nanga onderdirecteur. De man op de e money dape gwete bijna miljoenen per. Isabi om een fraude de man die ze pleegt. Isabi om een fraude. Maar omdat de boeven, de meeste VAP-boeven zijn bijna alleen maar Hindustanen. De meeste VAP-boeven die zoveel miljoenen hebben gestolen. De meeste boeven van de VAP, de ministers, etc. De meeste zijn bijna alleen maar Hindustanen. Dus als je dan daarover praat, dan zeggen ze, of je houdt niet van hun. Wat moeten we zeggen dan? Het is een blakkaman die, wat moeten we zeggen? Wat moeten we zeggen? Raghuba Singh. Wat moeten we zeggen? Raghuba Singh is een blakkaman? Of Raghuba Singh is een Javaan? Raghuba Singh is toch een Hindustan? Hij heeft toch gezegd dat hij mondelinge afspraak had en 7 zoveel miljoenen heeft overgemaakt. Dat als ik bijvoorbeeld daarover praat, dan zegt een VAP tegen mij, ben niet meer aan de hou op je. Hey, we zieken in uw idee. En deze mensen, toepat draai zeggen ze, andere mensen, die is gestoord, die zo. Terwijl na ding, ik doe den sani. Shodin doe om een blunder dape na landbouw, na LVV dape. Shodin is een Hindustan, het is geen blakkaman, het is geen Javaan. We kunnen niet zeggen dat hij een Javaan is of een blakkaman. Want hij is een Hindustan, klaar. Ano wie se nama van mango fufuru. Ano wie se nama van mango fufuru. If one blakkaman fufuru, we taka blakkaman dat fufuru. If one mi beni miranda, if one blakkaman fufuru, me fire a blakkaman dat ai fufuru. Montje van Melkcentrale. Hij was eerst daar bij Stasi Convons. Montje nou een neef of me. Meer Montje doe om een zani teken om een vroom contract, etc. Oké, mino sap precies allemaal. Maar mino maar verdedig Montje. Als het waar is, ja, dat justitie moet onderzoeken. Mino maar ik bemoei, mino maar je man. Hoe je me verdedigen, maar mino je man. If one blakkaman fufuru. If one blakkaman fufuru maakt niet uit welke blakkaman. Ama moet soto. Meer om eens aan het zadape na Fadekaring. Grasalco. Om een go to lassen dat etc. Na justitie moet go onderzoek. De man san fufura money. Mino sap suma fufura go to. Dat weet ik niet, want ik was niet daar. Maar de man dat moest roto. Zo is het gewoon. Dus dan, if Raghuba zit wan fromu. Shodin zit wan fromu. Dat te was maar etakatori, dan kom je zeggen, dan komen zeggen, dan die VAP dan komen zeggen, ja je mag Hindustan niet, of je hebt iets tegen Hindustan. Nee, maar houden jullie daarmee op. Houden jullie daarmee op, AUB. VAP arregeren voor Santoki. Amastroto Sibrano, nanga Omelei. Amastroto Maku, nanga Omelei. Amalegi Gentle and Hellings, Pude Manauroco. Dat zijn al 2, 5. Maku. Soto maku legi maku soto maku 6. Dada en dodo. Legi dada en dodo. Soto de man. Is al 8 mensen. Benny Miranda. Legi Benny Miranda. Soto Benny Miranda. Is al 9 mensen. Gwa maripaston. Sututu ingi kiri drape. Na maripaston. Na 9 mensen al. Gwa Fadekaring. Hoefdraad. Legi hoefdraad. Doe omesenanga hoefdraad. Na 11 mensen. Legi Bordeaux, dat Bordeaux doe om een sani. Lees die straf voor Bordeaux 12 jaar. Hoeveel mensen al? Volgens mij 12 mensen al. Powisi, Legi Powisi,
Sutu pauzi in een bere. Hoeveel mensen al? Legi asawini, teke asawini, soto asawini, sende asawini gwe a Fransai. Teke asawini baka, sende gwa Nederland. Santoki nanga de mafien du ala de sandati. En dan mogen we niet zeggen, dat if migi atori disi, dat wan VAP ook tak ja, waarom praat je daarover, waarom zeg je dat? Nee man, het is toch waar gebeurd? Het is toch waar gebeurd? Mina VAP mi bedere, na mi beta ki VAP. Met heel mijn hart mi bede na VAP, 100% mi bede na VAP. Mi beta ki VAP met heel mijn hart. Na VAP mi no VAP nooit, want anders zou ik nooit daar gaan. If mi bede nooit mi no wogo na VAP. Na VAP mi. Want VAP betaki den oseti so, den oseti disi. Ga check den bewijzen op mijn tijdlijn. Deo Sharman nanga Eduard van Leeuwen. De man betaki, de regel disi, de oseti disi, de oseti dat. VAP no zit no een kaulo. Dus VAP heeft mij gedaan. Santoki en die andere gasten daar, die hebben mij gedaan. Anomi disc upota kaulo dat inui ede. En minoan ablas voor no one VAP sma. Minoan abilas voor no one VAP. En mi money, sa VAP mu pay mi. Ik wil nog steeds mijn geld hebben, ik wil niks horen. Hoe kan tak zou wani, hoe kan je schrijven zou wani, maar mi money dat mi wan mi money ete, mi kabataki. Mensen utek mi in lobby. Maar mi bem takator dis even, mi bem gator dis even, want de man die se lul toch. Te de man doen sani dat man no mag taki. Maar te tras ma doen sani dat de mag taki. Of te den doen sani, te je taki erover, dan hoor je niet van hun. Dat you na dati. Maar te luku ome sani de man die si doen anga blakabuba. Te luku ome sani a PG disi. A hun stanse PG disi. Te luku ome sani a vrouw dis doen anga blakabuba. Legi den blakabuba soroto den. Terwijl pets. Pets na hun staan. Pets do ome sani pets se do. Legi sma. Meke legi sma. Do ome sani. VAP abi ome fake groepen. E legi sma. E do ome sani. Nooit pets soroto one day. Terwijl pikin lau sani ala den blakama soroto. Maku soroto. Dada endodo soroto 3. Bordeaux de Maleisi strafgi Bordeaux 12 jaar. Legi Bordeaux. Beni Miranda de Malegi misroto Beni Miranda. De Malegi mevrouw asawini teke asawini sendegwe. De man gwa mari pas ton sutu tu ingi kirdape. De man legi hoefdraad. Lees om een strafgi hoefdraad. Legi bouta. Lees om een strafgi bouta. De man legi mimati saya. Lees om een strafgi saya. De man die si du furu sani. Soso blakaman. Soso blakaman. Na lei melei. En dat is racisme. Dat na racisme. En hoe nom kon zoeken mi. Mine die meer. Die mi go na VAP na 100% mi power VAP. 100% mi power VAP te bijna mi BDD. De man kon pleeg aanslag tak mi tok. Dat de kaulo voor kapitaal delek de man take money amoxie. De man take money de man potasan na doofpot. Dr. Kaart a kaulo deo Sharman. Amana dat rato. Dr. Kaart nooit mi kies wan Dr. Kaart. Stasi konfons bekend die man dat trakata. Nooit mi kies wan dat trakata. Ik heb alle kosten, alles heb ik zelf betaald. Alles aan mi pai misdrevi. En dat is racisme. Dat is discriminatie. Want dat kaulo deo Sharman. Den 2000 sting sa ifeni deo Sharman. Suma gi den sting. Suma be taki gi you. Suma sendes ma kon stem tap you deo Sharman. You kaulo black afesi you. You black afesi moromi. Deo Sharman. Die de man be comprobe fu kir mi. Sa ibe taigi mi. You said dat trakarta gim. You gim wan dat trakarta. Enzovoort. So dat trakarta gim. Nooit mi kies wan dat trakarta. Nooit mi kies wan dat trakarta. Dat is discriminatie. Ik heb alles zelf betaald. Alla den datra kosten, operatiekosten, chirurg. Alla den kosten, ik heb alles zelf betaald. Dat is terwijl jullie familieleden, friends en familie allemaal wigi dat rakata. Laatst bij na bijna 2500 Huroko bij stop. Sansanto kinanga de manving be meke contract na overeenkomst met de familieleden. En dat de meeste van de familieleden
naar buitenland allemaal betang. Maar jaren en jaren uit de tekemoni, de kisimoni. Bij, na last bij stop alla den kaulo dati. Dat is ook discriminatie. Want dat je sluit trasma uit, dat je zeker voor trasma. Je sluit trasma uit, dat je zeker doet voor je familie. Dat is ook discriminatie. Dat is ook discriminatie. En al die tijd die me bij de rapena VAP met takigi de man me jepi de man no zeker next no voor de papira deel charman sambe dat peta kau zit sa nou zit zo. Ama no zeker no voor de papira sa ni next ama no zitten. Dat is ook discriminatie. En me no dis VAP, me no Santoki. Mi be de drapenanga mi 100%. Mi be jepi de man. E verdedig de man. Alas masabi. Van mi be takigi VAP dat van mi be jepi de man. Alas masabi, iedereen weet het, anole mele. Dus VAP'ers, te wansani psa te wans mai taki, ga niet roepen, oh die zei, of hij zei, want omdat we denken, sommigen van jullie denken dat jullie een soort God zijn. Dat, te wan trasma et taki over you, dan mag het niet. Dat is maar edis. Maar te wan trasma et, te wan sani psa nanga wan trasma, dan mogen jullie wel praten, dan mogen jullie wel wat van zeggen. Dan mogen, dat klopt niet. Alibi dat nee, klopt je. Alibi dat nee, klopt. If was a meet me, dat je want taki wel. Die bouta be dede. Heer VAP beteke kiek. In Mamio, Suriname, waterkant, dagelijkse gebeurtenissen. Lamelei de blinde, Kwasibita Nyusu, GFC, waterkant, Bravo Opoi, dat is een fake groep van pets. Nanga Sinner Memes, Bananenrepubliek, VAP lijn nanga de fake pagina. In alla de pagina dat de man be teke kiek, de man be teke omen kiek. No ansma no be tak next. No za doki dede. If ansma make one grap, want in sabi solezi dede oso, tesma dede soms bepaalde grapjes en make toe. If ansma make one grap, dat, hey Fawaka. Eerste day, tweede day, mino si Melissa jong. Pe Melissa de. Ja vrouw de. Mino sja vrouw jong. Kan dat vrouw kwe jong. Een grapje. Humor. Gewoon als maar meki. Dat direct want to VAP ook schrijven. Ja, saye bomoei, saye taki. Waar bemoei je mee? Je disi. Maar die bouta be dede. Die bouta be dede. Na omen VAPSB de na Ingrid tapu. E taki over Ingrid. E kosi Ingrid. E tagi Ingrid omen sani. E kosi bauta. No ansman no be taki next. No ansman no be taki next. Dan no die I meet you. Het is niet goed wat er gebeurd is. Mr. Visari ook tot nu toe ook. Wat mino boana man de dere. Ik mis hem nu al. Libis ma fas mi belo ba ma Libis ma fas mi belo bisan tok libis ma fasi. Libis ma mi belo ba man. Ma aman douan lo fau sani pina des ma na kondre disi opo prijzen etc. Ma aman no be mus de dere. Mi no bo na man de. Mi belo ba man. Vooral a dansi van man van mij dansi. A stijf dansi van man. Alla den dansi disi mo mes. Want mi belobi van mij dansi a stijf. A stijf. Die man is zo stijf. De tamai dansi. A soort stijf dansi samen. Isaba man disi abon stijf dansi dansi toch. Dus. Mi beloba man. Ik mis hem nu al. Ik zeg het je eerlijk. Libis ma vast mi beloba man. Omdat mi. Een voorbeeld. Wis was man na mi feanti. Wis was man na mi feanti. Mine wisi de gasman nooit. Daarom a serie, wamango fetanga a serie volgens mij om een vrouw sanino. Omens ma senda video gimi. Omens ma senda video kom. Mino share a video nooit. Mi taigi de mandat. Mine share geweld sani. Maar if a serie, if amang weer in blaka bril, ama de gezond, ama weer in blaka bril, ama weer in pakkie. Dat je kan zijn foto geven, dat ik kan lachen, dat ik kan kijken. Want ik vind hem grappig als serie. Ik vind hem dat grappig. Maar if I kies mankeri, mi no one next. Mi no one kies de foto dat hij. If I go over mankeri, no sense and give me no one. Mi no share next over as dat hij. Mi no share next. Dat iedere spreker, dat mij de na Frans dat zei, dat mij taki ome san sen kon dat iedere spreker. De hun die staan als hij serie kavel.
Isabi ome kafel den purna blakama ana nanga vals papira of de ma eteke fos god na den blakaman dat de man no man pay moro of wan sani go fout dat de mai teke den gudon baka. Isabi ome jari Idris Prika te you go na Bihari hun distance car center, Ramon car center, Yokohama car center, hun distance car center, da you go take wan wagi da po wan Mark X kotaki een voorbeeld kotaki $10,000 $10,000 bijvoorbeeld hè, da je pay wan voorschot kan de $3,000 da baka a $3,000 da je no man pay moro te no man pay moro de mai kon teka wagi baka plus ilasi amoni fiu Idris Prika. If je bij wan fits gi je vrouw na Yokohama kan de bij a fits $5,000 da je pay $1,000 da libi ete $4,000 Idris Prika. Da kotak da asma sambaya wagi asma da dede asma dede da Yokohama da maulukutak hey amundi si uno fenamonion tramun uno fenamoni de mai take you photo put na internet oproepen de mai send you baka dati incha awagi go baka Idris Prika te mu pay hun di stani pay man amoni dati ne tana baka ere if mu pay wan hun di stani pay man amoni dati ne tana baka if mu pay wan hun di stani pay man Idris wish you dede i fami of i vrouw mu pay a pay man dati wish you dede i fami of i vrouw mu pay a pay man dati di mi be takigi VHP ano santoki wa mi be takigi na her VHP mi be takigi santoki dede VHP mu pay mi want VHP no dede VHP no dede na santoki dede de santoki dede na VHP mu pay mi di mi be takigi VHP ano santoki wa wang ik sprak niet alleen voor santoki niet alleen na a heel partij mi be verdedig na alla de mami be verdedig. Dus nou if santoki dede VHP mu pay mi ya mi wan mi money ete. En if mi no fen mi money VHP afar kisinga sa ikon 2030 7 zetels we fini 7 of 8 zetels we fini want na dat be de as standaard voor UNO 2020 na mi be charu go tap 20 zetels 2020 hoe sabete na mi be takigi VHP na mi be charu go tap 20 zetels 2025 mei samsa 25 juni samsa na mi charu go tap 17 zetels mina nga taba ka man mi dape kadensi yang kaden traman dape now we charu go tap 70 zetels Deo Charmant no make no one kaulo reklama Black Afesi Deo Charmant ama no make no one kaulo reklama na mi du alasani gi Deo Charmant na mi sende desma ugo stem te go upotengi Deo Charmant ik heb iedereen gestuurd na mi sende desma Deo Charmant na 2000 zoveel sting afeni na mi sende ala desma dati Asis Gayadin ama dat make reclame ala sei ama make reclame ala sei ama voer campagne Deo Asis na 900 zoveel sting afeni of 1000 zoveel no 900 zoveel of 1000 zo minus amoro precies Deo Charmant no make no one reclame ama no plak no one poster ama no do next Deo Charmant ama bes do ide oso ko nang entingi bellen ama bes do ine oso na mi beni miranda na mi be taki Deo Charmant na mi be du alasani omdat mi magama dat mi loba man dat extra talk da mi be taki gama me du ome sani gama me taki gama me set alasani gama dat Deo Charmant a kaulo Black Afesi nota man dat city da ma be temi ay so mi tak ayaw set di so 2000 sting ifendi Deo Charmant na mi sen desma dati Deo Charmant da mi wan si 2030 ome steo feni mi wan si 2030 ome steo feni you know doro niet eens 500 sting 2030 Deo Charmant ine doro 500 sting mi taigi yuso yo si sa upsa ino doro 500 sting en VHP ano trobiera ano hat ma mi money dati a paisa mi wan mi money ere mi wan mi money
Mi kabataki. Mensen, u take me in lobby, maar tru mu taki. One love. Bye. Ciao.